Sino magkakausap? Hindi. Ano? Teka! First time namin di naka-third place sa regional. eh. Tayo, sino? Sino? Baka may bloomer ka. Nice serve. Six.